TIPRA notice tebino nai tongnai ani khapani rangsani takhuk tei buk sorongno norongno haina hai lamsogo TIPRA notice TV channel ni faisingtei tini 23 tarik salmari all TIPRA civil society ni faisingtei 24 hour ni bagai strike khlaijaka tini tamni bagai o strike khlaijaka okok rongno tei norongno sbai sukrobui sawi khnarinai TIPRA notice TV channel ni faisingtei 1949 BC Sini Maharani Kanchan Prabhat Devi Bai India government by merger agreement khlaijak mani tei a merger agreement khlaijak purwo swijak tongo o TIPRA saroni land right no sikmawi manglak o TIPRA saroni odi khomota rong no sikmawi manglak o TIPRA saroni manthai soktai rong no sikmawi manglak Nei, sini Maharani Kanchan Prabhat Devi Bai India government merger agreement khlaipurwo koktun bulai sui yafarmani India government ni thani wo phiaba bisi thango bisi phayu o hasakani borok budilai phailayu sarkar thango sarkar phayu phiaba terek o TIPRA hastewo Bangladesh ni 10 terek bodol khe Pai hapai ma bai amsuke o TIPRA hawo 10 bangui thangka phiaba tabuk o TIPRA sarongni land right o TIPRA sarongni odi khomota o TIPRA sarongni power khomota tabuk o Bangladesh ni fainai 10 simise borok mani tongmaisu khapani tahoktai buksong jefru 1949 BC Sini Maharani Kanchan Prabhat Devi Bai je merger agreement yafar japurwo aro swijak tongmai hai TIPRA sarongni manthai kmai manglak TIPRA sarongni oha kmawi manglak nei suyei koktun blai India government ni thani yafar jakmani phiaba o India government bisi thango bisi phayu sarkar slaijago sarkar achayo phiaba TIPRA sarongni sakao o samung tabuk khlaijakliya tei samungbo tangnani naliya phiaba tabuk tamo nukha hingke o Bangladesh ni fainai 10 bosorok simise tini o odi khomota mani tongmaisu obono bwkha dusawino tini hai salo 23 tarik ni salmari civil society ni faisingtei tini 24 hour ni bagui bon khlaijago khapani tahoktai buksong phiaba tini hai o jorao je bon khlaijak mano tei sini TIPRA sa tongkosong tongnai TIPRA sarok baksa sawi maya nogo asugui tini tentai laiei kok salai tonglai mano khapani tahoktai buksong phiaba tini hai salo tamoni bagui bon khlaijakha phiaba o bonni somonde sini tongkosong tongnai TIPRA sarok norok kahamke srai kai sawi manani nangnai Bangladesh ni phai hapainai toka kosomni bwsarok tini o TIPRA sarokni manthai soktai bebak tongthai rongno borok tabuk sekroi nahanani bagui terek borok agogui tongkha saka kasawi tongkha phiaba o TIPRA sarok tini borokni manthai borokni land rights borokni odi khomota additional power khomota bebakno tini swkamarok ngui tongkha khapani tahoktai buksong oboni bagise tini civil society ni faisingtei tini o bon khlaijago khapani tahoktai buksong oboni bagino sini joto TIPRA sarok sing clear khe sing sawi manani nangnai sini odi khomota sini o ha je 1949 BC je merger agreement khlaijak purwo je sini Maharani Kanchan Prabhat Devi koktun blai suyei India government thani yafarmani yafar purwo TIPRA sarongni joto manthai swkamawi manglak o hano swkamawi manglak hnei suyei yafarmani phiaba tabuk o India government terek o TIPRA sarongno se tini swkamanani phasingo thangrek o samung tangui tongkha tei TIPRA sarongni odi khomota rokno swkamanani bagui o India government tini samung tangui tongkha oboni bagino sini TIPRA sa 15 lakh rok tini kha sinani nangnai tei sawi manani nangnai khapani tahoktai buksong sini land right sini odi khomota
tei sini joto sathai nungthai omorok terek tabuk bonchito wngnani phasingo thangui tongo tei kmanani phasingo thangui tongkha oboni bagui sini TIPRASA rok tabuk basanani nangnai chwng logi rinani nangnai chwng jotono phan dinani nangnai tini politics no tui simi torjaklaiui politics ni bisingtui simi rang puisa ajilainani hinui politics ni bisingtui simi tini kotor chalainani hinui chwng uansugui tini sini TIPRASA rok politics thwnglai tongkha hinkhe phiaba sini o land right sini odi khomota sini sathai nungthai tongthai sathai bibag no tini o Bangladesh ni phainai toka kosoni bwsa rok tini segui bebak no borok naipaibai nai aboni bagui no sini TIPRASA rok chwng phan rilaina nangnai chwng logi rilainani nangnai tei thansa wnglainani nangnai o jorao khapani takhoktai buksong tomungno chwng thansa wnglaia chwng pal khai o TIPRASA rok logi rilaimaya hinkhe phiaba o Bangladesh ni phainai toka kosom rok o TIPRASA rok no terek swkangmanani phasingo tei sokongmanani phasingo borok samung tangnai aboni bagui no chwng sini o land right sini odi khomota sini joto manthai soktai rok no chwng manani bagui chwng sini yaphabo tubunani bagui no chwng chaitoklainani nangnai chwng chubalainani nangnai tei dole chwng jotono kok baksa khe chwng phan rilainani nangnai khapani takhoktai buksong oboni bagui no ang tini norok no swrai khe saui maninani bagui se tini norok ni bagui kisisa o koktongma tubui phaio norok jotono saimano tini 23 tarik salmari tini civil society ni phaisingtui tini 24 hour ni bagui tini bon khlaijagui tongo norok o bon no support khlaidi tei norok o bon no logi rilaidi tei norok o bon no phan rilaidi kebo nini ani kebo chakhui chaya godok chaya mosdeng chaya hinui tini hai salo norok ta tongbaijadi khapani takhoktai buksong tamni hinkhe chini land right odi khomota manani bagui se tini hai salo civil society ni phaisingtui tini 24 hour ni bagui bon khlaijagui tongo khapani takhoktai buksong norok o kokrok no swrai khe norok saui manani nangnai hingke asuk saui no tini ni koktongma no ang orono mwthaka jotono susto kaham kwrung tongbaijadi TIPRASA ayuk lokthung paithakgo jotono no khulung pika।